Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Holland Barok Orkest, wan orkest nanga skoro pokuman, saka poku gi presidenti Chandrikapersad Santokhi a tapu 10 mei di didon now baka a tapu en kabinet. A orkestra disi mopo a Holland Kasernan fu kraka talenti fu yonguwan fu namku te wi e taki abra a skoro di wani yepi nyun talenti fu kon na fesi. Presidenti Chandrikapersad Santokhi ben kan switi en yesi nanga a poku fu a orkestra disi. Den e go a Holland baka bika den tapu a proyekti di un ben taki a fesi èn den sorgu taki nyun talenti sa kon na fesi fu san un sa yere ini a moro ten. A tapu di fu 11 mei di didon now baka presidenti Chandrikapersad Santokhi fisiti a Yoko Kazerne. Den tata surdati di e train dya makandra nanga wi Sranan legre opo wan beili broki na a Yoko Kazerne. A broki disi opo fu meki den training, den skoro di den e gi ini a busbusi moro makriki, a jungle training so bun. Na tu mun psa di a ministeria fu Skoro Afersi, Sabidensi nanga Kulturu bigin nanga san den e kari wan test gi nyan na skoro proyekti. 42 skoro di nen poti sa kisi tu leisi wan wiki froktu fu a ministeria fu Skoro Afersi, Sabidensi nanga Kulturu. Den tiriman nanga tiri uma fu den difrenti skoro meki a ministeria sabi taki den abi a proyekti disi tranga fanowdu, sowan fasi den kon tapu 42 skoro di ini a testfase, kon taki en, de na ini a proyekti disi. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.